Voici un monde où Giga Chad et Chad corrompu se combattent pour sauver le monde. Un Chad corrompu et un Giga Chad informé possède plusieurs Giga Chad eux-mêmes. Après, il y a les Giga Chad améliorés, puis les Giga Chad normales, et puis il y a les 2 Giga Chad les plus puissants. Il y en a 3 chacun d'eux ont créé un type de Giga Chad et celui au fond a créé les 3 dieux, c'est le dieu des 2 Giga Chad. Et nous voici. Je suis un Giga Chad amélioré. Bon, va au lit. Bon les amis, je dois vous parler. Non, avant ça, j'aimerais avoir quelques explications. Bon, ok. Bon, déjà, The Caillou. Oui. Comment ça se fait que tu es dans ce monde? A being avant low destruction dun. Mon pour G6 quel raison des. Du creators par exemple on God Chad. The designer unidices creations les plus fortes. Et l'envoi dans un autre monde pour le sauver. De la mort et joïtid signed par un du créateur. Ok, je suis vraiment désolé. Pour toi, bon maintenant Toshiro, comment ça se fait que tu es dans ce monde? Eh bien, je contrôle une technique pour me téléporter dans un autre monde, mais moi je viens d'un autre univers. Ah ouais? Tu viens de quel univers? Je viens de l'univers de la réalité. Ah oui? C'est quoi la réalité? C'est trop long à expliquer. Bon ok, maintenant dis-nous ce que tu veux dire. Eh bien, nous devons combattre le God Chad corrompu, autrement appelé le God Chad du chaos. Quoi? Comment ça? Comment Oui, la ça? fois où on s'est battu avec le Chad corrompu, avec le trou noir. Quand je m'étais téléporté, je me suis retrouvé face au God Chad corrompu, et la règle Giga Chad explique que toute personne voyant le God Chad est obligée de l'affronter. TES pas shrew kond MME. Si je suis totalement sérieux, bon tant pis car ensemble, on s'en sortira. To his race on. Je suis content que vous ne soyez pas dévastés. Allers vous voulez faire pour le God Chad corrompu. Qui est-ce qui a parlé? Ah, mais qui était? Je suis le gardien all-time du God Chad corrompu. ETAPRS vous avoir entendu je me suis de vous. Mettre DSBTONBTLN estens les resempturdi. Neuro God Chad corrompu. On dirait qu'un combat arrive. Ho non je compose vous combattre mes utilisers. CQ j'appelle UN stand pour vous impose des obstacles. Sur le chemin pour aller en Australie. Hi. Merci, au revoir. Comment on pourra expliquer ça? Christophe et Maurice? G6 pos. Mais sinon, vous croyez le fait? Quoi, son stand? Je ne sais pas.